Kedam pen lapen atui ahoi aphuthak itum nangklang an sangpo pen Meghalaya government atum alam don mate je pen tek pu alam, Meghalaya border pen Assam border longle kechelarji pu alam pen ilitum isi chepadopo. Lapen program kadokave pini abang ta dukdengpo. Chobatai ta nelitum laso aphuthak ta tovar campaign pen nelitum alam ke nelitum chepaklanglo. Halaso angthun pen nelitum kadokave pen chelangpet pensi laso Meghalaya lapen Karbi Anglong laso husai alamthe nelitum ahin pen kipune alamthe nelitum pulo, nelitum pulo labang ke 1951 aningkan Assam pen Meghalaya arleng kethe atum Governor athengno kachekroi pen aphi thang alam ave, dispute pu alam si latum pupo, seta hadak dispute pu alam thangta ave. Lasi labang ke itum banghini, komane atum amena vested interest mate amena le aphan laso kapachunji aphan vangsi laso Meghalaya pen Assam government alongle alamthe paklang ver iti. Lasi laso aphuthak nelitum kadokave Karbi Anglong asong do-an, rat chari asong do-an aphan chohangji pu alam pen nelitum arnisi Diphu Club along tarik 7 arni nelitum chohanglo. Chohang pen ke-ongdung atum nangdunlo. Congress abang nangdunlo. Lapen ASDC abang dunlo, CPIML abang nangdunlo. JDU abang dunlo. Lapen NCA atum, lapen KSA Rothom atum, Karbi Anglong Women Justice Forum atum, pen chenglok ke-ongdung atum, intellectual mate Lungse Timung, Soso Saru Sarahang amonit atum ta ladak nangdun. Lapen Bidhan Sing Ingti pen akehai Sum Ronghang ta nangdunji alam atum seta aphi abang ke orang dan basi langtum repair seta nangtoi. Si itum laso aphuthak itum chekroi nangne ba laso aphuthak chingvai sar nangji. Lamthe isipet si itum laso aphuthak arjap nangji pu asong tin phra chunirilo seta pen an asong atum abang ke ladak nangdundedet abang, itum abang ati ining ipophe mate ining ke-oi ason ta chepaklang ingtunglo. Lasi alamthe abang ke nelitum chingvai-et pen ladak arsik tung pen an alam kethe keding atum Boliram Terang pen chenglok. Pen an atum nangdun pensi laso aphuthak nelitum ingsailo lapen Anglong alam, West Karbi Anglong alam, lapen ke CEM KAAC should exercise his good offices to dissuade the Chief Minister of Assam from taking West Karbi Anglong in the process for discussion. Halaso process along kachingvaiji aphan la Karbi Anglong alam amatsi ponpedet nangji pusi la ilitum a-CEM abang, Chief Minister, Honorable Chief Minister of Assam aphan chunji. Lalo isi abang. Isi abang ke lalo isi delegation toipo, all party, all organization delegation to the Chief Executive Member of Karbi Anglong. Anpen ke dak laso ketoi nangkok adim abang ke lahenlo, labang ke KAAC immediate lapen ke special session do nangji to discuss this particular issue. Lapen ke dak kachedon unde pu alam si latum dak resolution. Lapen isi abang ke lahenlo, all party meeting, all organization meeting, KAAC pen pass herak nangji, pass si labangso dak chingvai pemesi labangso alam la Assam a-government along pele. La nalo pen la kethom abang ke lahenlo, isi abang ke lason kongsi la Chief Minister along sitame all party a-delegation abang ke ketoi abang si berai lo. La hadak ke leading citizen atum sitame aphan sita nangchekroi dun atum aphan chekroi. Lapen organization do-an, political party, national, regional do-an sita chekroi dun atum jongsi chekroi dun atum ke lapu tang alam lapu bang alam. Lapen isi a-resolution abang lahenlo, third resolution, la third and last, the urgency of formation of strong public opinion against transfer of certain areas to Meghalaya has been felt necessary. La public opinion abang kenangsot lo nang, laso strong public opinion kangtung abang kenangsot lo. Therefore, it is resolved to chalk out widespread agitation program for formation of strong public opinion against the give and take policy in respect of border along Meghalaya and West Bengal. Lahenlo resolution.